la inseguridad que hay en este país. Yo no sé cómo puedo haber gente viviendo en este país que está en contra de los cambios que están haciendo, de todo lo que está haciendo. Qué bonito. Oreo. Esto también pasó Oreo. unos meses atrás cuando pausaron el paro humanitario. Qué bonito. Oreo, soy yo. Qué bonito. La inseguridad que hay en este país. Yo no sé cómo puedo haber gente viviendo en este país que está en Bonito. contra de los cambios que están haciendo, de todo lo que está haciendo. Qué bonito. Oreo. Esto también pasó Oreo. unos meses atrás cuando pausaron el paro humanitario. Qué bonito. Oreo, soy yo. Qué bonito.